langge thepe na jok am torenga dolong kangrai patuwe jo apor arbi kejang chimin mepi na jok west kar bianglong am tereng pen chinthonga challenge tuar long le kangrai pe na jok dolong kangrai nang lapen am tereng le lekos tame carvers tame langpon lapen na jok ajo towar ka chehlat ka sik saknang mahume me donatum mantuni pe tame am tereng ajo lapan langge thikia wipenang pusen hems tame humthong ba kan hok dun dolo kula dahar mu hodar ans tame pengan ke langge the pon lablo lapen la am tereng ai chile popo along tame kular lapen hem kan hok dun dolo nona matke kar bianglong atamas council pen ke the keding atum na kahomri da mavelang stame local MSC lapen MLA atum na kahomri panwang bomlo pusi birtar julong lapen disaster management atum stame na kahomri panwang bomlo pusi birtar rebdunlong wathat long sopen coursing teron loti ki minus kar bianglong Sudah. Asik aja, long ini, ini kamu, bantu kan, long dan